Byrne ar ras, mae Draper yna hefyd. Gyfle fan hyn i Holland, Holland wedi gadael i Sislovic! O, honna di'r ora! Honna di'r ora o'r cyfan gwbl ohonyn nhw! Symudiad o'r naill ben o'r cae i'r llall. Neb yn disgwyl i, ond oedd Evans yn gwybod be oedd o'n neud. A wyddoch chi be? Dyna'i gôl gyntaf o y tymor hwn. Schuback. Schuback yn troi, yn ergydio! Am gôl wych gan Madison Schuback! Mae'r Americanes hon yn chwaraewraig o fri, gôl o fri hefyd. Draper yn ei gosod i Sislovic, pas hyfryd ar y cynnig cyntaf, rhyddhau Brobl. Mae Draper yn sbrechian amdani, a'i hon fydd y chweched. Mae'n hat-trick i Greg Draper. A bas oedd honna gan Sislovic. A Brobl ni roi tua'r blat i'r gŵr sy'n methu stopio sgorio. Bwlch di agor i Thomas a Mark Connolly sy'n o. Connolly yn gry. Connolly ar ergyd! Hyfryd i'r gornel ucha gan Mark Connolly. I ganfed gôl yn Uwch Gynghrair Cymru ac am gôl oedd hi. Oedd y droed yn uchel gan Bodenham, ond gad iddi fynd, a mae Thomas yn mynd i Dyma'r dewin sy'n gallu sgorio goliau felly. Dyna pam i fod o'n cael ei alw yn Cofi Messi. Fletcher yn paratoi hyrddio'r bêl i fewn i'r cwrt. Peniad allan dim ond tuag at Leslie. George Hughes sydd â hi. Hughes a'r cynnig! Am gôl gan George Hughes! Foli hyfryd heibio i Oliver Davies. Passion yn camreoli'r bêl, a Michael George sydd yna gyntaf i fanteisio. George!